come per mettere questo nome, come ti chiama il nome, so, il nome? Alex. Alex? Semplicemente Alex. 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 Alex del mondo. Alex del mondo. Alex del ponte, più che altro. Bravo. L'ombra Alex. Del puente, The Bridge Man. Grazie Alex. Ali, rapaziada, tá fazendo ali, já viu? Ali, ó, olha pra ali que tu vai ver. É aqui, ó, atrás dessa do rio. Não viu ainda não? Não viu ainda não? Olha ali. Brasil é aquele lá, né? Brasil é aqui. Então, vamos lá. Tu não sabe agora na hora? Ah. Maikinho foi convidado na hora. Ih! Aí, Maikinho. Marcão tá falando que tu não foi convidado, não, hein? E o Rani? O Rani foi convidado, Marcão? Pra onde? Au. Aqui em Israel? Aqui. Israel aqui? Não, Grécia. Ah, então. E aí? Então eu não vou, parceiro. Então essas festas aqui não penetram mesmo, não tem caô. Olha aí, Marco, não? Como? Ditemi questo per me. Beh, quest'anno, grazie al Brasile, sarà finalmente una biennale felice, gioiosa e divertente. Una biennale che ride. Che ride e che ride a squarciagola. Però se non ci fosse Mourinho? Allora io vado via. Però tu hai detto la biennale triste, questa è bella. Sì, insomma. Quest'anno no, però. Stanno... Se non ci avesse Mourinho Biennale. Senza Mourinho, ma io dove devo guardare? Devo guardare qui il microfono obiettivo. Senza Mourinho la Biennale è un funerale. Non so se ci siamo capiti. Senza, lo ripeto, per essere chiaro. Senza Mourinho la Biennale che cos'è? Un funerale.